Bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Mơ̆ng mơnit anai kâo gơ̆ pơdah rŏ ruih kơ tơlơi pơhing phrâo anai. Tơlơi pơhing phrâo anai, abih bang gơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar Thái. Laih dơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng tơpul djă bruă tơlơi pơhing Post News. Post News anai lĕ gơmơi mă anai kơ tơlơi rơwe kơ lĕ hăng pơdah kơ tơlơi Jrai, hăng tơlơi Yuan hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn kơ Post News anai ñu hmâo mă phrâo tlam anai. Yua dah ñu pă ñu dih mlam pă ta jing hrơi. Yua anŭn gơmơi hmâo mă mơ̆ng dah mơnit anai kiăng ană plơi pla ta ƀuh klă kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua anŭn abih bang kơ ană mơnuih ƀơi lŏn ala anai ta ƀuh tơlơi hling hlang. Ta jĕ tơlơi kâo rơwe anai rơwe tơlơi čun. Yua dah kiăng rơwe sa tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao dih. Ñu ƀu djăp mông ôh, gơmơi kiăng rơwe hmâo wơ̆t tơlơi pơhing mơ̆ng čar anih Biển Đông. Laih dơ̆ng wơ̆t pơ anih Việt Nam hmâo tlâo kơdrĕč. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn tơlơi kâo rơwe hlâo anai. Mơ̆ng čar mă tơm gơnam ya. Laih dơ̆ng ñu mă hăng Việt Nam ñu yan, mă hăng ñu. Ñu mă hăng Việt Nam ñu yan mă. Ñu mă mác Việt Nam ñu yan. Yua anŭn ñu soh tơlơi phiăn luật quốc tế. Luật, tơlơi phiăn kơ tơlơi sĭ mơlia. Wơ̆t mơ̆ng tơlơi phiăn UNESCO mơsĕ mơ̆n. Kơ luật, kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih tơlơi phiăn kơ tơlơi nao rai. Luật mơ̆ng UNESCO anai, hăng tơlơi mă mŏ bruă, hăng tơlơi luă gŭ, hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Laih wơ̆t tơpul dih ƀôdah tơpul anai. Samơ̆ Trung Quốc ñu ƀu djơ̆ ngă khŏm mơsĕ tơ anŭn ôh. Ñu thâo abih bang bruă ñu brơi kơ prăk kơ anai hlâo. Yua anŭn. Anŭn čar Mi hă anai abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mưu kế mỹ nhân. Anŭn tơlơi Yuan ñu pơhiăp mưu kế mỹ nhân anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih laih. Tŭ lĕ nanao mưu kế mỹ nhân anai. Kơnơ̆ng ôh prăk anai ñu tŏ pơmĭn lăng, ñu ƀu lĕ ôh. Lŏng prăk. Mưu kế mỹ nhân nao hlâo anai kơ prăk kiaŏ tơdơi. Anŭn ñu lĕ čar Mi. Kơ ƀing tơpul djă bruă. Mơ̆ng anŭn tơm ƀing lĕ ră anai, tơm ƀing djă bruă prŏng sel kơ čar Mi. Lĕ. Ñu lĕ anai kah ñu tui. Sien lŏn lá phiếu. Yua anŭn abih bang bruă hă anai ta ƀuh. Arăng tui sem tui duah arăng hmâo mă abih video clip. Arăng pơdah. Jing ƀing bơnai hiam, ƀing hoa hậu Trung Quốc, ƀing mơnuih hiam hiam tăm yơh. Nao. Ñu tŭ jum ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng tơpul quốc hội, laih mơ̆ng tŭ văn phòng, tŭ cao cấp. Wơ̆t kơ đảng Cộng hòa, wơ̆t kơ đảng Dân chủ. Hă anai. Yua anŭn ñu mă mơ̆ng ñu, ñu lĕ mơ̆ng anŭn yơh. Lĕ mă tŭ đah bơnai pơlĕ kơ ñu, nao pĭt đih hơbĭt hăng ñu, tơpul ƀing djă bruă anŭn lĕ yơh, prăk kiaŏ đơi ƀơi tlôn. Yua anŭn ñu lĕ ñu pơdŏp hĭ abih. Ñu thâo kơ abih bang bruă. Ñu soh, ngă soh tơlơi phiăn mơ̆ng tơlơi phiăn kơ čar Mi. Samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu lăng kơ tơlơi anŭn, ñu lăng kơ bơnai, lĕ lăng kơ prăk. Mơsĕ tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, ană mơnuih ta ƀơi lŏn ala anai, lu pơmă. Yua hăng đah bơnai sel, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, čar Mi ôh. Mơ̆ng rơnŭk ơi yă, đưm đă ră hlâo ră truh ta ră anai. Mơ̆ng rơnŭk ră hrưh lŏn ala dih, lĕ truh rơnŭk ră anai kar kaĭ mơ̆n. Đưm đă ră hlâo ta hmâo tơlơi soh, yua mơ̆ng ta lĕ tŭ kiaŏ tơ̆ng đah bơnai mơ̆n. Truh ta ră anai tơlơi răm rai, tơlơi prăk mah, hăng mơ̆ng bơnai mơ̆n. Truh kơ bruă ngă yua bơnai, yua pơkơ̆t lĕ. Ñu ƀu mơ̆ng lĕ, lĕ hăng tơlơi mưu kế anŭn mơ̆ng mơneč đah bơnai hiam. Mplư. Ăt ñu či lĕ tui. Mơ̆ng ñu lĕ kơ ñu nao, mơ̆ yua hăng tơlơi prăk. Yua anŭn. Ñu anŭn lu mơta tơlơi ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Rơnŭk ta rơwe kơ ană čri pê ta yua hĕt ta đưm đă ră hlâo anŭn mơ̆n, mơsĕ mơ̆n. Pơkơnar kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam, đưm đă ră hlâo rơnŭk Čam. Ăt bơnai mơ̆n. Pơ ră anai hiư̆m pă, mưu kế hă anai, arăng ñu ră djă anŭn ñu ƀu lui kơ tơlơi anŭn. Ăt mưu kế mơsĕ mơ̆n, ăt bơnai mơ̆n. Laih dơ̆ng brơi djă bruă, anet prŏng, ăt biă mơ̆ bơnai mơ̆n, lĕ bơnai mơ̆n. Mơsĕ anŭn. Anŭn tơlơi kâo ruai anai tôm nôm kơ met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Laih dơ̆ng hrơi tơm brơi Trung Quốc iâu ƀing kơhan ñu, laih ba nao ƀing mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng ƀơi anih guai kiă kriê, laih dơ̆ng prăp met, ñu črông sai, ñu či nao, ñu lĕ čar Mi, ta hăng ƀu hmâo tơlơi iăt, ăt ƀu hmâo tơlơi hil ôh, laih dơ̆ng ta ăn mơ̆ng, ta kiăng nao prăp met, nao mă klĕ guai ta ƀơi anih Đài Loan, eo biển Đài Loan. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ anih Biển Đông. Ƀơi eo biển Đài Loan gah truh Philippin dih tơ ñu mă lĕ ñu kiăng mă anih. Anŭn lĕ ñu iâu quẹt dầu. Iâu tuir črê lĕ. Lĕ anŭn khu anŭn. Khu ƀơi ñu nao ñu mă khu anŭn lĕ san hô djai abih. Ñu pia yan khoan. Yua anŭn. Anŭn abih bang hơnai truh hrơi anai, arăng ka ƀu brơi lĕ kơ lĕ tơ ñu hăng tơlơi keh kal ôh. Yua anŭn hơnai ta dŏ lăng cơ hội. Truh lơ 20 abih blan 12 anai, pŏk blan. Ta thâo lơ 6 blan 1 ta ƀuh pô hlơi kơ djă bruă. Samơ̆ kơčưm mă bruă anŭn truh mă lơ 20. Lơ 20 anŭn thâo pô hlơi pô đĭ Nhà Trắng hơnai. Hơnai Tổng thống Trump ñu tuyên bố ñu lĕ abih bang bruă tơlơi anai truh hrơi anŭn kâo či ƀu kiăng ƀing ih cưỡng chế kơ kâo, kâo tŭ tơbiă dŏ hăng kâo pô, kâo thâo kơ bruă kâo ngă. Ñu lĕ bruă hơget kâo čang čê kâo dŏ anai kiăng tơlơi phiăn luật ñu lĕ. Luật mă čơtrăng. Plih đuaĭ mơnuih ngă khua mơ̆ng anŭn lĕ hmâo ha blan kah, ñu kơdŭn đuaĭ mơ̆ng anŭn. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng ha blan anŭn hmâo 3 blan dơ̆ng mơ̆, ñu tŭ nao dŏ anih pơtač, laih dơ̆ng ƀing pul hmâo rơkă kriê. Laih puih ƀơ̆ng tŭm prăk kơ mă bruă anŭn tơlơi sang anai dih arăng free abih. Kiăng tơlơi phiăn, kiăng tơlơi pô khua. Yua anŭn mơsĕ ƀu hmâo phara Tổng thống Obama. Laih dơ̆ng wơ̆t Tổng thống Bush hlâo dih mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn. Laih dơ̆ng kơ abih bang ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan, ta ƀuh tui kơ čar Việt Nam hơnai hiư̆m pă. Anŭn anai čar Việt Nam, kơ riêng kơ Trung Quốc hơnai abih bang tơ ñu kơ tơpul, kơ rŭng răng tơ ñu anih Biển Đông, tơlơi mă akan. Rĭm hrơi, rĭm mông, kơ tơlơi ur krao, tŭ hŏk hia, čŏk hia, kơ ană ƀôn lan kơ. Nao mă akan ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Laih rĭm mơnao, rĭm dŏ, laih Trung Quốc kiaŏ blah, laih Trung Quốc kiaŏ thu mơnơ̆ng mơnuă kơ, gah kơ ngai. Laih ƀơi đảo Phú Lâm, ñu hmâo tuh kơhan, laih dơ̆ng ba ƀing mơnuih mơ̆ng jơlan, mơ̆ng mơnuih mơ̆ng anih Campuchia. Mơnuih Trung Quốc mơ̆n, ling kơhan Trung Quốc dŏ ƀơi anih Campuchia, ñu kiă kriê guai anŭn mơ̆n. Mơsĕ tui anŭn ƀing Việt Nam ră anai, hiư̆m pă ñu či jing. Anŭn hiư̆m mơ̆ rŏng Việt Nam lĕ kơnơ̆ng ñu pơhiăp. Laih ñu ƀu pơdah bằng chứng, laih dah anŏ ană plơi pla pơdah, ñu lĕ ană plơi pla soh kơ tơlơi phiăn ñu, kơnơ̆ng tơ ñu ih ƀu pơdah. Yua anŭn. Laih tơlơi pơhiăp mơsĕ mơ̆n kơnơ̆ng đại sứ, kơ tui pơhiăp, tui mơsĕ Nguyễn Phú Trọng, pă ñu nao wơ̆t Nguyễn Xuân Phúc. Ñu nao pơ anih arăng ñu ƀu hmâo ñăk truh ôh tơlơi anih Biển Đông, Trung Quốc. Xâm lược, xâm lược tơ ñu, laih xâm lăng tơ ñu. Yua anŭn. Hă anai rĭm hrơi mông wơ̆t mlam wơ̆t yang hrơi Trung Quốc tŭ ba yan khoan, yua mă tơlơi yâo. Laih mă đa quỹ ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn hơnai ñu đóng quân hơnai ƀơi anih Phú Lâm. Laih dơ̆ng anih Hoàng Sa ñu iâu ñu tao. Ñu tao kra đảo ñu ƀơi anŭn. Tui tơm tih Mi ñu hmâo prai laih. Ƀơi anih ñu tao anŭn samơ̆ abih bang bruă hơnai ñu tŭ ngă tơm mơ̆n. Anŭn ñu hơnai ñu lợi dụng Covid-19 anai, ñu lợi dụng čar Mi hmâo tơlơi rŭng răng anai, ñu nao ba ling kơhan, ană plơi pla kơ ñu mă mơnơ̆ng mơnuă, laih dơ̆ng ba nao ƀing phao kơtuang, laih prăp met, kiăng ngă čar tih, ƀu ngă čar anai. Yua anŭn. Anŭn anai Mi, tui Tổng thống Trump, ñu lĕ kâo dŏ mông ƀơi, hrơi ƀơi, kâo dŏ ngă nanao, kâo kiăng pơkra, hơdră kơ mă bruă kơ Trung Quốc. Mơ̆ng anŭn arăng mơi kiăng mă bruă ƀơi anih Biển Đông. Ñu lĕ tơdah mơi ƀu ngă ôh, mơnit anai mông anai hlơi či ngă kơ mơi. Mơsĕ ih sơkơi pô kơ piao. Bộ trưởng Mỹ. Ñu hmâo pơdah kơ tơlơi anai. Gah mạng Twitter, laih dơ̆ng abih bang bruă ƀing tơpul kơ ñu djă bruă. Djăp anih, djăp kwar ñu nao, đuaĭ hyu tơpul kơ ñu. Ñu hmâo pơdơi hrơi mlam. Yua kơ bruă kơ ană tring, bruă kơ anih ƀing nong. Anih mơ̆ng čar, ñu lĕ abih bang bruă anih mơ̆ng čar, tui tổng thống Donald Trump, bruă ñu hmâo bruă ñu laih. Laih ƀing tơpul kơ ñu đuaĭ hyu, pơ adih pơ anai, ăt hmâo bruă kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan ta krăp lăng, tơlơi pơhing phrâo, tơlơi truh rĭm mơnit mông, ƀơi brơi đĭ, tơlơi ruă ruê anai, kơ tơlơi čar Mi, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih Trung Quốc, ta ƀuh tlâo črăn anai, ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi rŭng răng nanao. Mông anai bơni tar ƀar.